El teléfono sonó como un disparo en la quietud de mi apartamento en el Albaicín, rompiendo el silencio de la medianoche granadina. Manuel. Han detenido a Carlos. Es grave. ¿El niño? Pablo. Necesita un hogar ahora mismo. La voz de mi cuñada, ahogada en sollozos, me atravesó como una navaja. Y supe, en ese instante, que mi vida secreta acababa de estallar en pedazos. Me vestí a toda prisa, el corazón latiéndome en la garganta, mientras la lluvia de otoño azotaba las tejas rojizas de Granada. Y corrí hacia la comisaría, ignorando el peso de mis propios demonios que, por fin, salían a la luz. Soy Manuel, el gemelo olvidado, el que siempre vivió a la sombra de Carlos. Nacimos en una noche tormentosa de 1975. En el corazón del Sacromonte, donde los gitanos bailan flamenco hasta sangrar el alma. Éramos idénticos, ojos negros como el azabache, narices aguileñas heredadas de nuestro padre minero, y una risa que podía iluminar las cuevas más oscuras. Pero mientras Carlos se convertía en el macho alfa, el que conquistaba mujeres en las tabernas de la Plaza Nueva y soñaba con ser torero, yo me escondía en las bibliotecas de la Universidad de Granada, devorando libros de Lorca y Goytisolo, sabiendo que mi corazón latía por los hombres. Eres el sensible, el marica, me decía el de niño. Medio en broma, medio en serio. Y yo reía para no llorar. En una España que salía de la dictadura de Franco, ser gay era como ser un judío en la Inquisición, un secreto que te comía vivo. Cuando Carlos se casó con Elena, una belleza andaluza de ojos verdes y caderas que hipnotizaban en las ferias de Corpus Christi, yo fui el padrino. Brindamos con manzanilla en la catedral. Y él me susurró, hermano, cuida de mí si algo sale mal. 4 años después, nació Pablo, un chiquillo de pelo rizado y sonrisa traviesa que me robó el alma desde el primer llanto. Elena y Carlos vivían en un piso modesto en el Realejo, luchando contra la pobreza que nos había marcado a todos. Él trabajaba de mecánico en un taller cerca del río Darro, pero las deudas lo carcomían. Yo, profesor de literatura en el instituto, ganaba lo justo para mis libros y mis escapadas discretas a Madrid, donde podía ser yo mismo en bares clandestinos. Aquella noche en la comisaría, el mundo se derrumbó. Carlos había sido arrestado por robo a mano armada en una joyería del centro. Fue por la droga. Manuel, me confesó el inspector. Un tipo con bigote encerado y mirada de toro. Tu hermano se metió en líos con una banda de malagueños. 10 años. Mínimo. Elena, destrozada, me entregó a Pablo envuelto en una manta, sus manitas aferradas a mi camisa. Tenía 6 años. Y sus ojos, idénticos a los de su padre, me miraban con una confianza que me aterrorizaba. ¿Dónde está papá?, preguntó con voz temblorosa. En un viaje largo. Mi amor. Pero yo te cuidaré. Lo abracé, sintiendo el peso de la sangre que nos unía. Y supe que mi vida de sombras acababa de ganar un sol radiante. Y una cruz. Los primeros meses fueron un torbellino de emociones en mi pequeño apartamento con vistas a la Alhambra. Granada, con su mezcla de morería y catolicismo, era el escenario perfecto para mi secreto. Por las mañanas, llevaba a Pablo al colegio San Juan de Letrán, donde los niños jugaban al fútbol en patios empedrados. Y yo fingía ser el tío soltero devoto. Por las noches, le leía cuentos de duendes en la Alpujarra, mientras él se acurrucaba contra mí,
ajeno a las batallas que libraba en mi alma. Ser gay en una familia como la nuestra era un pecado capital. Mi madre, devota de la Virgen de las Angustias, me había advertido desde niño: Dios no perdona a los invertidos. Manuel, reza el rosario. Pero con Pablo encontré una redención inesperada. Él me salvaba de mí mismo. Sin embargo, el conflicto acechaba como una sombra en las procesiones de Semana Santa. Javier entró en mi vida un año después, en una tertulia literaria en la librería anticuaria de la calle Reyes Católicos. Era un pintor flamenco, con manos callosas de tocar la guitarra y ojos azules que recordaban el cielo de Sierra Nevada. Hablamos de Lorca, de cómo el poeta granadino había muerto por amar en secreto. Y algo se encendió entre nosotros. Nuestra primera noche fue en su estudio en el Sacromonte, entre lienzos de bailaoras y el eco de un cante hondo. Eres como un verso prohibido, me susurró mientras sus dedos trazaban mi espalda. Me enamoré con la ferocidad de un toro en la vega. Pero el miedo me atenazaba. ¿Cómo explicarle a Pablo este amor? ¿Cómo ocultar a Javier de los vecinos chismosos que me veían como el solterón excéntrico? La primera grieta apareció en una cena familiar. Mi tía Remedios, con su mantilla negra y crucifijo al cuello, visitó mi casa durante las fiestas de la Cruz. Pablo, ahora de 8 años, jugaba con un coche de hojalata que le había regalado Javier en secreto. Este niño es la viva imagen de Carlos, dijo ella, escudriñándome. ¿Y tú, Manuel? ¿No piensas casarte? Una mujer te enderezaría. Me tragué la bilis, sonriendo mientras servía gazpacho. Pero Pablo, inocente, soltó: tío Manuel tiene un amigo especial que pinta cuadros bonitos. El silencio cayó como una saeta. Remedios me miró con ojos de inquisidora. ¿Amigo especial? Cuidado, hijo, que la sangre no miente. Tu hermano volverá. Y Dios castiga las desviaciones. Aquella noche, Javier y yo nos amamos con urgencia en la oscuridad. Pero el placer estaba teñido de culpa. Déjame conocerme a Pablo, suplicó él al amanecer, mientras el almuédano de la mezquita improvisada en el barrio resonaba. No puedo. No aún. Carlos. La familia. Él se vistió en silencio, herido, y salió bajo la niebla que cubría la colina. Sabía que lo estaba perdiendo. Pero el miedo a perder a Pablo era mayor. Los años pasaron en una danza precaria. Pablo creció alto y fuerte, con el temperamento gitano de su padre, tocando la guitarra en las peñas flamencas del barrio. Yo le enseñé a amar los libros, a caminar por los jardines del Generalife soñando con amores imposibles. Pero mi secreto se pudría como una aceituna olvidada. A los 12 años, Pablo encontró las cartas. Estaban escondidas en mi cajón. Misas de amor a Javier, que había regresado a Málaga tras una pelea donde le grité: ¿no entiendes? Soy su padre ahora. Las palabras de Pablo, al confrontarme en la cocina mientras preparaba potaje de vigilia, fueron un puñal. Tío, ¿eres maricón? ¿Por eso papá te odiaba? Lágrimas en sus ojos, confusión en su voz. Lo abracé, explicando con voz rota: el amor no es pecado. Mi niño. Es lo que nos hace humanos. Pero el daño estaba hecho. Empezó a distanciarse, pasando tardes con pandillas en la plaza de Beiber Rambla, donde los jóvenes granadinos fuman y sueñan con escapar. Yo, meanwhile, visitaba a Carlos en la prisión de Albolote, trayéndole fotos de Pablo y mintiéndole: está bien, hermano.
Crece como tú. La traición vino de donde menos lo esperaba. Elena, que había rehecho su vida con un comerciante de aceite en Motril, me llamó una tarde de tormenta. Manuel. Carlos sale en libertad condicional pronto. Quiere a su hijo de vuelta. Mi mundo se tambaleó. ¿Y yo qué? He sido su padre estos 8 años. La sangre es la sangre, respondió ella, con la frialdad de una saeta nazarena. Aquella noche, solo en mi balcón, miré la Alhambra iluminada y lloré por primera vez en años. Javier, a quien había buscado en vano, era un recuerdo lejano. Pablo, ahora un adolescente rebelde, me evitaba, susurrando con amigos sobre el tío raro. El conflicto bullía, entregaría a mi sobrino. ¿Mi hijo de corazón? ¿O pelearía, revelando mi verdad y destruyendo todo? Los días previos a la liberación de Carlos fueron un calvario de insomnio y rosarios silenciosos en la capilla de Nuestra Señora de la Aurora. Granada. Con su otoño dorado de hojas en el Paseo de los Tristes. Parecía burlarse de mí, parejas paseando de la mano bajo los castaños. Familias riendo en las teterías moriscas. Mientras yo cargaba el peso de un secreto que amenazaba con ahogarme. Pablo. A los 14 años. Se había convertido en un joven de fuego andaluz, alto. Con el torso esculpido por partidos de fútbol en los campos de la Chana. Y una guitarra que hacía llorar a las piedras en las zambras del Sacromonte. Pero su mirada hacia mí había cambiado, era una mezcla de lástima y resentimiento. Como si mi amor por Javier lo hubiera contaminado. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Tío? Me espetó una noche, mientras compartíamos un plato de migas en la cocina. La lluvia golpeaba las ventanas como dedos acusadores. Porque en esta ciudad, hijo, amar como yo amo es como bailar sevillanas en una misa. Te queman vivo. Él bajó la vista, removiendo el aceite con el tenedor. Papá dice en sus cartas que eres débil. Que por eso mamá se fue. Mentira. Carlos nunca había escrito eso, era el veneno de Remedios. Filtrándose como el agua en las grietas de la Alhambra. Intenté explicarle, tu padre y yo somos como dos caras de una moneda. Él. El sol, yo. La luna. Pero ambos amamos con sangre. Pablo se levantó, tirando la silla. Pues la luna no cría hijos. Cuando vuelva, me voy con él. Sus palabras me dejaron sangrando por dentro. Pero sonreí, fingiendo fuerza. La sangre siempre gana. Mi amor. Pero el corazón. El corazón elige. Javier reapareció como un fantasma en una exposición en el Palacio de los Córdoba. Lo vi entre la multitud. Su barba ahora salpicada de gris. Pintando un retrato de un torero herido que me heló la sangre. Nuestros ojos se encontraron. Y el tiempo se detuvo, el bullicio de la sala. Los acordes de un laúd lejano. Todo se desvaneció. Manuel. Murmuró, acercándose con un vaso de fino en la mano. He soñado contigo en cada lienzo. Lo abracé en un rincón oscuro, oliendo a trementina y a recuerdos. Lo siento. Por todo. Hicimos el amor esa noche en su nuevo estudio en el barrio del Carmen. Un ático con vistas al río, donde el darro susurraba secretos moriscos. Sus caricias eran un bálsamo. Pero el placer estaba empañado por la culpa. Cuéntale a Pablo. Insistió él al amanecer, mientras el sol teñía de rosa las torres de la catedral. O me iré para siempre. Asentí. Pero en mi corazón sabía que era una promesa imposible.
El día que Carlos salió de prisión. El cielo de Granada se abrió en una tormenta bíblica. Lo recogí en Albolote con el viejo Seat de mi padre. El mismo que nos llevó a misa de niños. Él subió. Demacrado pero entero, pómulos afilados. Tatuajes de rosas y cruces asomando en su cuello. Y esa sonrisa lobuna que conquistaba tabernas. Hermano. Dijo. Palmeando mi hombro. Gracias por cuidar al crío. Eres un santo. Nos abrazamos en el arcén. Bajo la lluvia que lavaba el asfalto. Y por un momento fuimos niños de nuevo. Inseparables. Pero al llegar a mi apartamento, la ilusión se rompió. Pablo lo vio desde la ventana y corrió escaleras abajo, lanzándose a sus brazos con un grito que partió el alma. «Papá. ¿Estás aquí?» Carlos lo levantó como si no pesara, riendo con lágrimas. Yo observé desde la puerta. Un extraño en mi propia casa. La cena fue un ritual andaluz tenso, jamón de Trevélez, tortas de aceite y vino de la tierra. Carlos devoraba, contando anécdotas de la cárcel con humor negro, allí dentro. Manuel. Aprendes que la sangre es lo único que no te traiciona. Pablo bebía sus palabras, idolatrándolo, mientras yo servía en silencio. Pero el conflicto estalló cuando Carlos vio una foto enmarcada, Javier y yo en una romería en el año 2010. Sonriendo con coronas de romero. ¿Quién coño es este?, gruñó, señalando. Pablo palideció, y yo sentí el suelo abrirse. Un amigo. Mentí. Pero Carlos, con instinto de gemelo, olió la verdad. No me jodas. Manuel. ¿Es tu maricón? El silencio fue ensordecedor. Pablo se levantó. Rojo de ira, lo sabías. Por eso lo odias. Papá. Carlos lo miró, confundido. Y luego a mí, hermano. ¿Por qué no me dijiste? Somos sangre. Pero su tono era de lástima, no de aceptación. En la cárcel. Piensas en lo que importa, familia. Mujer. Hijos. Esto es una debilidad. La pelea fue feroz. Como un duelo de navajas en las cuevas gitanas. Pablo defendió mi secreto con uñas y dientes. Tío Manuel me salvó. Tú estabas jodido en la cárcel. Carlos, herido en su orgullo de macho, lo abofeteó. No fuerte, pero lo suficiente para que el eco resonara. Cállate, chaval. La sangre manda. Pablo corrió a su habitación. Sollozando, yo me interpuse, gritando, tócalo otra vez y te mato. Carlos. He sido su padre. Él me miró. Ojos idénticos a los míos llenos de rabia y dolor. Tú no eres padre. Eres un invertido que juega a la familia. Salió dando un portazo. Y yo me derrumbé contra la pared. El sabor de la bilis en la boca. Aquella noche, Javier vino. Y en sus brazos encontré consuelo. Huye conmigo, susurró. A Madrid. A donde sea. Pero negué con la cabeza, la sangre siempre gana. Los días siguientes fueron un laberinto de malentendidos. Carlos se instaló en un piso prestado en el Zaidín, trabajando de nuevo en el taller. Pero visitaba a Pablo a diario, llenándole la cabeza con promesas de una vida normal, toros en la maestranza, veranos en la costa tropical, novias en las verbenas. Pablo oscilaba, dividido entre el padre ausente y el tío que lo había criado. Una vez
Lo pillé fumando porros en el mirador de San Nicolás, con vistas a la Alhambra envuelta en niebla. Tío, ¿por qué no luchas? ¿Por qué dejas que papá gane? Le conté todo, mi infancia de burlas. El miedo a la iglesia que nos crió. El amor por Javier que me hacía humano. Él lloró, abrazándome, te quiero, tío. Pero él es mi sangre. El entendimiento era frágil, como un puente sobre el Darro en crecida. La traición mayor vino de Elena. En una llamada nocturna. Me confesó, Carlos planea demandarte por custodia. Dice que un gay no puede criar a un chico. Mi mundo se nubló. ¿Demandarme? ¿Después de todo? Corrí a confrontarla en Motril, bajo un sol que quemaba como el infierno de Dante. Ella, ahora con arrugas de remordimiento, admitió, lo hace por orgullo. Cree que falló como padre. ¿Y tú? Tú lo eclipsaste. Regresé a Granada en autobús, el corazón hecho trizas. Y busqué a Javier. Pero él, harto de sombras, había dejado una nota, no puedo ser tu secreto eterno. Adiós, amor. El dolor fue un cante por bulerías, desgarrador. Público en mi alma. Pablo, sintiendo la tormenta, se rebeló. Una noche de luna llena. Durante la fiesta de San Cecilio. Me arrastró a una zambra en las cuevas. Bailamos. Sudamos. Y en un arrebato de vino y guitarra, gritó al aire, mi tío es el mejor hombre que conozco. ¿Gay o no? Los gitanos aplaudieron. Pero Carlos, que nos espiaba desde las sombras, oyó. Al día siguiente, irrumpió en mi casa. No con furia, sino con ojos rojos. Hablemos, hermano. Como en los viejos tiempos. Nos sentamos en el balcón, fumando ducados bajo las estrellas. Perdóname, dijo. La cárcel me endureció. Olvidé que tú siempre fuiste el fuerte. Lágrimas compartidas. Abrazos de gemelos. Pero el alto trámite acechaba, la audiencia por custodia en el juzgado de la Plaza de la Caleta. La audiencia fue un circo de togas y crucifijos en la sala abarrotada del Palacio de Justicia, donde el eco de sentencias pasadas parecía susurrar juicios morales. Granada, con su historia de exilios y reconquistas, era el telón perfecto para nuestro drama familiar. Yo, de pie ante el juez, un hombre severo con gafas de montura dorada, defendí mi paternidad con voz temblorosa, he sido padre. Señoría. He cambiado pañales. Curado fiebres. Enseñado a amar la poesía de nuestra tierra. Carlos, a mi lado, testificó con humildad fingida, mi hermano es un santo. Pero la sangre llama. Pablo necesita a su padre biológico. El niño, ahora de 16. Fue el veredicto andante, quiero quedarme con mi tío. Declaró. Voz firme como un taconeo flamenco. Él me dio un hogar cuando nadie más lo hizo. El juez, conmovido, concedió custodia compartida. Pero el daño estaba hecho, la grieta entre gemelos se ensanchó. El clímax estalló en Nochebuena, bajo las luces parpadeantes de la Plaza Nueva. La familia se reunió en casa de Remedios, pavo asado, polvorones y villancicos que olían a incienso y hipocresía. Carlos y yo nos mirábamos como extraños. El secreto de mi orientación flotando como humo de chimenea. Pablo, rebelde, bebió demasiado tinto y soltó la bomba, papá. Acepta a tío Manuel. Es gay.
Y lo quiero igual. El silencio fue un trueno. Remedios se santiguó. Murmurando avemarías, tíos y primos cuchichearon como cuervos en la torre de la catedral. Carlos se levantó. Rostro pálido, basta. Esto es una vergüenza para la familia. Me miró. Y en sus ojos vino odio. Sino miedo, miedo a ser como yo. Al abismo que compartíamos en nuestra sangre gemela. La pelea fue visceral. Como un drama de Calderón en las ruinas del teatro. Tú me criaste en mentiras. Le grité a Carlos. En una casa donde el amor era pecado. Él contraatacó, yo robé por Pablo. Por la familia. ¿Y tú? ¿Escondiéndote con maricones mientras yo pudría en la cárcel? Pablo intervino. Lágrimas furiosas, ambos me habéis fallado. Tío. Por no pelear por tu amor. Papá. Por no ver lo que tenías. Corrió bajo la lluvia navideña. Hacia el Darro embravecido. ¿Y nosotros? Gemelos malditos. Lo seguimos. Lo encontramos en el puente Genil. Aferrado a la barandilla. Sollozando. No quiero perderos a ninguno. Gimió. Carlos y yo nos miramos. Y algo se rompió, el orgullo. La cárcel de secretos. Nos arrodillamos a su lado. Abrazándolo en un círculo bajo el agua que caía como lágrimas divinas. Allí. En la orilla del río que había visto amores prohibidos desde los tiempos nazaríes. Confesamos. Carlos admitió, te envidiaba. Manuel. Tu libertad en los libros. En tus amores. Yo estaba atrapado en ser el hombre que esperaban. Yo revelé, te quise tanto que cría a tu hijo como mío. Para redimirnos a ambos. Pablo. Entre nosotros. Susurró, somos sangre. Pero el amor nos hace familia. Llamé a Javier esa noche. Desde un teléfono público en la plaza. Voz quebrada, vuelve. Por favor. Él llegó al amanecer. Y en mi apartamento. Con vistas a la Alhambra Nevada. Nos reconciliamos, un beso bajo el muérdago. Testigos Pablo y Carlos. Que por primera vez sonrió, sé feliz. Hermano. La sangre. Aprende. Los meses siguientes fueron una reconstrucción lenta. Como restaurar un yeso en la Capilla Real. Carlos encontró trabajo estable en una cooperativa de olivareros en La Vega. Y empezó terapia en el Centro de Salud Mental de Armilla. Enfrentando sus demonios de adicción. Pablo. Matriculado en el Conservatorio de Música. Componía bulerías sobre amores imposibles. Inspirado en Lorca y en nosotros. Javier y yo vivíamos nuestro romance a la luz del día, paseos por los Cármenes del Albaicín. Cenas de habas con jamón en tabernas escondidas. Y noches de pasión que curaban heridas antiguas. La familia. Despacio. Aceptaba, Remedios dejó de rezar por mi conversión. Y hasta trajo un rosario para Javier. Dios ama a todos sus hijos. Dijo un día. Con ojos húmedos. Pero no todo fue rosa. Hubo recaídas, Carlos. En una borrachera. Me llamó maricón en una peña. Y Pablo lo enfrentó. Rompiendo una guitarra. Yo dudé. Temiendo que mi verdad envenenara al chico. Y Javier. Marcado por años de espera. Exigió compromiso, casa o nada. El conflicto final llegó en primavera. Durante la feria de abril en Granada. Con sus casetas llenas de sevillanas y rebujitos. Carlos. Borracho de orgullo. Retó, prueba que eres familia. Lucha por Pablo en el Tribunal de Apelación, la custodia plena es mía.
Era una trampa, si ganaba. Me humillaba, si perdía. Perdí al chico. Pasé noches en vela. Caminando por los jardines del triunfo. Preguntándome si la sangre realmente ganaba. El veredicto fue un rayo de sol, el juez. Impresionado por el testimonio unido de gemelos y sobrino. Otorgó custodia a mí. Con visitas generosas para Carlos. La familia no es biología. Dictaminó. Sino elección. Carlos. Derrotado pero liberado. Me abrazó en el pasillo, ganaste. Hermano. Pero no por sangre. ¿Por corazón? Aquella noche. En una cena improvisada en el mirador de la vereda de en medio. Brindamos con Fino, Javier a mi lado. Pablo tocando guitarra. Carlos contando chistes de cárcel. La Alhambra. Testigo eterna. Se erguía en la distancia. Símbolo de amores que sobreviven siglos. Hoy. 2 años después. Pablo estudia arte en la universidad. Inspirado por Javier. Que expone en la galería del ayuntamiento. Carlos y yo somos cercanos de nuevo. Compartiendo torrijas en Cuaresma y confidencias en balcones. Mi amor por Javier florece. Público y puro. Como un jazmín en el Generalife. La sangre ganó. Sí, no dividiéndonos. Sino unándonos en la verdad. En Granada. Donde los secretos moran en palacios de mármol. Aprendimos que el amor. Gay o no. Es el lazo más fuerte. Y en las noches de luna. Cuando el cante hondo sube del Sacromonte. Siento que Lorca sonríe desde las estrellas, somos humanos. Al fin. En nuestra fragilidad compartida.